Үтүө күнүнэн! Быйыл саха норуотун үөрэххэ-билиигэ сирдээбит, ааҕыыга угуйбут Чолбон Хотугу сулус Чолбон сурунаал төрүттэммитэ 95 сылын туолар. Чолбон сурунаал иккис нүөмэрин кытта мин бүгүн эһиэхэ күндү ааҕааччыларбар билиһиннэриэхпин баҕарабын. Биһиги биир дойдулаахпыт прозаик, саха литературатыгар саҥа сонун сүүрээни, биллэр-көстөр айымньылары суруйбут, биһиги биир дойдулаахпыт Хайахсыттан төрүттээх математик учуутал Ульдьаа Харалы Аркадий Максимович Дорофеев быйыл төрөөбүтэ 70 сааһа. Кини 1951 сыллаахха олунньу 18 күнүгэр Хайахсыкка төрүттээбитэ. Кини суруйуунан кэнники дьарыктаммыта, ол гынан баран кини суруйуулара, арамааннара элбэх ааҕааччы киэн сэҥээриитин ылбыттара. Чолбон сурунаал иккис нүөмэригэр Ульдьаа Харалы Аркадий Дорофеев саҥа романын саҕаланыыта таҕыста, ол курдук «Дьолу бэлэхтээ, сэргэлээх» диэн. Бу роман саҕаланыытыттан ааҕааччыны ордук эдэр ыччаты тардар. Ол курдук бу аата да этэринэн бу ромаҥҥа эдэр ыччаттар, студеннар олохторо ойууланар. Роман саҕаланыытыгар роман геройа Сима Унаарап үөрэххэ туттарса киирэр кини абитуриеннарын туһунан уонна практикаҕа үөрэххэ үрдүк үөрэххэ киирэн практикаҕа сылдьарын туһунан сэһэҥҥэ саҕаланыытыгар сүрдээх сүрдээх ааҕааччыны тардар гына суруйар. Дьэ ол курдук маннык ааҕабыт. Абитуриент диэн кимий? Сөпкө өйдөөтүҥ, ааҕааччыам. Үөрэххэ киирээри экзамен туттара эдэр киһи Ким эрэ бастакы экзаменын туттарбакка бырабааллаан, муннукка бэрдэрбит моҥотой буолуо, тута дойдулаабакка, куоракка күнүн-дьылын ыыппахтаан баран, хайаахтыай, дьиэтигэр төннөөхтүө. Бу курдук тылларынан ааҕааччыны тардар гына арамаан салалта суруллубут. Биһиги Аркадий Максимовичка, биһиги биир талааннаах биир дойдулаахпытыгар Ульдьаа Харалыга айар үлэҕэр ситиһиини, Дьиэ кэргэҥҥэр, олоххор үөрүүнү-көтүүнү баҕарабыт. Кэпсээннэргэ киирбиттэр билигин биллэр суруйааччы, суруналыыс Надежда Егорова Намылы «Дьонноох эрэ киһи дьоллоох» диэн кэпсээнэ уонна Иван Попов Уһук Уйбаан кэпсээнэ киирбит. Бу кэпсээн аата «Инникиһит» диэн. Поэзия балаһатыгар биһи биир дойдулаахпыт, саха народнай суруйааччыта Сэмэн Тумат коронавирус кэминээҕи хоһооннор диэн хоһоонноруттан киирбиттэр «Өлөр-тиллэр будулҕана» диэн бу Сэмэн Тумат саҥа хоһооннорун бөлөҕө киирбит. Манна биир хоһоону эһиэхэ ааҕан иһитиннэриэхпин баҕарабын. Чэйбитин иһиэххэ. Доҕоор, чэйбитин иһиэххэ, дьоһуннаахтык сэлэһиэххэ. Маннык кэмҥэ санаа өйөбүлэ, маннык дьылга санаа күүһэ, ол кэхтибэт кэрэ өйдөбүлэ олоҕу син биир өрүһүйүөҕэ. Этэҥҥэ буолуохха сэгэриэм, эрэйэллэрин тутуһуох сэгэриэм, харыстан бэйэҕин хайа да күн, бу сир бу сорго эн биһи эбилик буолумуох. Бука диэн уҥа-хаас мээнэ быгымыах, онон тирэх буолуох дойдубутугар, онон көмө буолуох бар дьоммутугар. Чэйдиэххэ, доҕоруом, чэйдиэххэ, чэй чэбдик өйү-санааны түмүөххэ, чэйдиэххэ, доҕоруом, чэйдиэххэ, чөл буолар туһугар чэйдиэххэ. Дьэ, бу өлөр-тиллэр будулҕана диэн хоһоонноруттан Сэмэн Тумат хас да хоһооно киирбит. Билиҥҥи кэмҥэ саха искусствотыгар ойуулуур-дьүһүннүүр эйгэҕэ худуоһунньук Иннокентий Корякин аата бигэтик киирдэ. Кини хартыыналара дьону сырдыгынан сыдьаайаллар, киһиэхэ үөрүүнү-көтүүнү бэлэхтииллэр, дуоһуйууну ылаллар. Бу кини хартыыналарын көрдөххө, биһи саха Кини хартыыналарыттан биһиги саха дьоно сэмэйин, мындырын, олоххо дьулуһутун, кэрэҕэ тардыһыытын бу Иннокентий Корякин хартыыналарыгар көрөбүт. Дьолу көрсө көтүү диэн эһиги билигин билиҥҥи кэм биллиилээх худуоһунньуга Иннокентий Корякин туһунан Варвара Заровняева Күндүүлэ суруйбут ыстатыйатын ааҕыаххыт. Нуучча улуу суруйааччыта Николай Гоголь «Ревизор» диэн драматын комедията бастакы чааһа Чолбон бастакы нүөмэригэр тахсыбыта. Бу «Ревизор» комедияны тылбаастаабыта Саха Республикатын үтүөлээх артыыһа Кирилл Сэмэнэп. Бу Ревизор Николай Гоголь комедиятын иккис чааһа салгыыта Чолбон иккис нүөмэригэр эһиги булан ааҕыаххыт уонна бу нуучча улуу суруйааччытын айымньытын сценаҕа спектакль оҥорон туруорар дьоҥҥо бу тылбаас сүрдээх көмөлөөх буолуо дии саныыбын. Күндү ааҕааччыларбыт, бу саха Эппитим курдук саха дьонун үрдүккэ, кэрэҕэ сырдыкка угуйбут Чолбон сурунаал быйыл 95 сыла. Онон эһиги бу Чолбон сурунаалааҕын элбэҕи билиэххит, элбэҕи элбэххэ үөрэниэххит. Барыгытыгар сандал саас кэлбитинэн итии-истиҥ эҕэрдэ буоллун, бары доруобай сылдьын, бары үөрэ-көтө сылдьыҥ.